Hal minal jannati, daripada syurga. Hal keadaannya syurga. Wal amilu fiha makna garaf, dan bermula amil padanya bermakna garfi. Min indillah, nyang syurga nyan daripada sisi Allah tadi. Wa ma indallahi minas sawabi khairul lil abrari. Dan sesuatu yang ada di sisi Allah daripada pahala, itu lebih baik lil abrar, bagi ureuëng nyang baik-baik, min mata'id dunya, daripada kesenangan dunia. Nyan nyang paleng göt. Ureuëng göt, pahala bak Allah nyan nyang göt. Memandang dengan nikmat dunia. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billah. Dan bahwa daripada ahli kitab, dan bahwa sebahagian daripada ahli kitab itu keubiet-keubiet beriman ia dengan Allah. Seperti Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabatnya, dan Najasyi, raja, kan. Nyan awak ahli-ahli kitab. Jeuet jibaca Taurat, jeuet jibaca Injil, tapi watée trok Quran jimeuiman. Nah, sebahagian na laén lom nyang ramé that, kan. Hai meuiman jih. Nah, jadi, Najasyi nyan geupeutrön ayat nyan lé Allah, uroe meuninggai Najasyi. Najasyi nyan raja Habsyah. Namanya Ashamah. Nan geuh Ashamah. Wa ma'nahu, makna Ashamah. Nyan mak lam droe nyan Atiyatullah, pemberian Allah. Atiyatullah. Aslama min ghairi ayyaran nabiyya sallam. Masuk Islam ianya Najasyi daripada tidak bahwa melihat Nabi sallam. Gohlom geukalon Nabi ka geutamong Islam. Wa dakhalat ra'iyatuhu fil Islam, dan masuk oleh rakyat-rakyatnya Najasyi dalam Islam, taba'an lahu, karena mengikut baginya. Nah, nyan ban yakin nyan ahli kitab, ya, dan pengaruh. Uroe meuninggai, ja'al Jibrilu akhbarahu bi annahum mutawajjahuna bi janazatihi. Hari meuninggai datang Jibrail dan memberi berita kepada Muhammad dengan bahwa mereka itu malaikat, menghadap mereka itu dengan jenazahnya, la yusallu alaihi, supaya sembahyang mereka itu atasnya, ya, peugah. Nah, malaikat-malaikat, hai Muhammad, uroe nyoe, nyoe hadap keu mandum keudeh u nanggroe Habsyi. Nyan untuk seumayang keu janazah Najasyi. Nah, ban geudeungoe meunan Nabi, fa kharajan Nabi wa ashabahu ila sahra, maka keluar oleh Nabi dan sahabat-sahabatnya kepada satu lapangan. Geuteubiet, fa kasyafa lin Nabi anhu, maka geubuka hijab ya Allah daripadanya Najasyi. Deuh geu-eu di Nabi, walaupun jiôh, kan. Deuh kalon jeunazah Najasyi nan ka geupeuék. Ha, geubuka hijab. Ha, geudong teuk, ha, seumayang. Fa shalla alaihi huwa wa ashabuhu, maka seumayang atasnya Najasyi oleh dianya Nabi dan sahabat-sahabatnya. Ya, seumayang berjamaah, seumayang gaib. Falamma faraghu qalal munafiquna. Maka manakala selesai mereka itu, berkata oleh ureuëng munafék, "Unzuru ila hadzar rajul." Perhatikan olehmu kepada ini laki-laki, yusalli ala al-Habsyi, nyang seumayang di ateueh keumeugahan Habsyi, Nasrani. Nah, Habsyi nyan awak Nasrani. Ka jak seumayang di awaknyan, di awaknyan. La yarahu qittu, yang tidak pernah melihat akannya sama sekali. Dah hantom ikalon pih nyan Najasyi nyan. Ya, wa laisa ala dinihi, dan tidak ianya Najasyi di ateueh agamanya Muhammad. Sedangkan jih kon agama Muhammad. Nyan dikheun lé awak munafék. Ya, nyan jihina. Geupeutrön ayat lé Allah ayat bunoe. Ya, nyang maksud ka Abdullah bin Salam. Sebahagian ahli kitab na nyang meuiman seperti Abdullah bin Salam. Contohnya. Ya, jadi roh Najasyi. Jadi kon agama Yahudi. Artinya, وأربعين من النصارى نجران. Nah, nyang meuiman-meuiman daripada ahli kitab, 40 daripada awak Nasrani Najran. و32 من الحبشة, dan 32 daripada awak Habsyah. وثمانية من الروم, dan delapan daripada awak Rom. Ya, nyan nyang ahli-ahli kitab, ya, meuiman ngon Quran. خاشعين, lagi yang merendah diri mereka itu. Ya, kan? Kiban merendah diri, kan? قوله بأن يكتموها, kabinya. Uluwa. خاشعين. وما أنزل إليكم. Dan meuiman barang-barang yang diturunkan kepada kamu, wahai Muhammad. أي القرآن, artinya Quran. وما أنزل إليهم, dan barang-barang yang diturunkan kepada mereka itu. Artinya, Taurat dan Injil. خاشعين, hal keadaan yang merendah diri mereka itu. حال من ضمير يؤمنون, hal keadaannya, nah, menang, ya, merendah diri. Nah, مراعى فيه معنى من, yang geupeulara padanya makna man, artinya متواضعين, yang merendah-merendah diri mereka itu, لله, bagi Allah. لا يشترون بآيات الله, lagi tidak membeli mereka itu dengan ayat-ayat Allah, التي عندهم في التوراة, yang ada ayat-ayat di sisi mereka itu dalam Taurat, والإنجيل, dalam Injil. من نعت النبي, daripada sifat-sifat Nabi. Nyang peungeut hana jibloe, ثمنا قليلا, akan harga yang sedikit, من الدنيا, pada dunia. Ya, بأن يكتموها, dengan bahwa, ya, membunyi mereka itu, ya, akannya sifat Nabi, nyan hana, kan? Hana ipeugah lagèe nyan. Nyang ka ibaca lam Taurat, lam Injil, nyang geupujoe Allah Nabi lam kitab Taurat. Nyan hana jisöm lé awaknyan. Nyang meukeusud hana jibloe ayat Quran dengan harga sedikit. Dipeugah mandum, kan? Nah, nyoe nyan Nabi. Nah, meutakalon sifeut-sifeut nyang geupeugah lé Allah lam Taurat nyang kamoe baca, ka beutôi nyan beuntuk Nabi, kan? Lagèe nyan wajah Nabi, lagèe nyan dhoe, lagèe nyan ôn punyueng, lagèe nyan mata. Ya, mangat. Sedangkan ahli kitab nyang laén, kon dipeugah, kan? Nah, nyan meunurot ulôn kalon nyan Muhammad, rupa jih hana sesuai meubacut lagèe nyang tuléh lam Taurat. Nah, isöm, kan? Ngon bèk ipatéh lé ureueng awam. Nah, nyan kheun ka jibloe Quran dengan harga yang sedikit. Nah, pakon han geusöm lé peureuté Najasyi, خوفا على الرياسة, karena geutakot di atas riasah Allah, riasah Allah. كفعل غيرهم, seperti perbuatan-perbuatan laén mereka itu, من اليهود, pada Yahudi, han saban ngon laén, ya. أولئك لهم أجرهم, artinya ثواب أعمالهم. Bermula mereka-mereka itu bunoe ahli kitab yang meuiman dengan Muhammad, bagi mereka itu pahala mereka itu, artinya pahala amal mereka itu, عند ربهم, di sisi Tuhan-Tuhan mereka itu, Allah, kan? Di mana kon le-le Tuhan, ya. يؤتونه مرتين, yang memberi ya Allah akannya pahala dua kali. كما في القصص, seperti barang dalam kisah, dalam cerita. Ikun dua kali, sekali pahala, pahala meuiman dengan Nabi awai. Ya, meuiman nyang kitab Injil, meuiman ngon Musa, ngon Isa. Nyang kitab Taurat, meuiman ngon Musa. Nah, watèe trok Quran, meuiman sigoe teuk. Nyang ikun dua boh pahala, kan? Pahala meuiman ngon Nabi awai saboh, pahala meuiman ngon Nabi Muhammad saboh, dua boh dua nyan, kan? Geutanyoe saboh pahala, kan? Sabab siho tameuiman. Nah, tangkira udép keu mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, tameuiman mandum nabi, tapeucaya meurumpok 25 pahala. Nyang keulebihan lagi, ya. Keulebihan jih. Nah. إن الله سريع الحساب. Bahwa Allah itu sangat cepat menghisab. Yuhasibu khalqa fi qadri nisfin nahari min ayyamid dunya. Geuhisab ya Allah akan makhluk pada kadar setengah hari daripada hari dunia. Nyang geukheun cepat geuhisab. Bina geutanyoe mandum, ureuëng mukmin, ureuëng nyang kon mukmin, watée geupareksa teungoh geuhisab, uroe akhirat, cuma sikhan uroe donya sagai, 4 jeuem, ka seuleusai, ya. Nyan kiban cara, nyan kana cara bak Allah, ya, kan. Bak beda pike tanyoe, ya, kan. Nah, walaupun cukup ramé tu ureuëng, geuhisab dengan hisab nyang sedikit, cepat. Nah, peue keuh ék ramé-ramé dua tiga keunan, iteubiet keudeh saboh kaho keudeh amalan. Nah, mulai jih. Nah, ka lagée bileueng surat lam komputer kan. Bisa bileueng geutanyoe pajan habéh kan. Nah, ban jiruwah lam komputer iteubiet ju maséng-maséng negara kan. Nah, nyoe meunan cit. Kadang ék sigoe kan. Nah, iteubiet maséng-maséng cit. Nah, ya ayyuhallazina amanu isbiru. Hai mereka-mereka yang beriman, kamu bersabarlah kamu. Alat taati, di ateueh taat. Wal masaibi, dan di ateueh maksiat. Wa anil ma'asi, dan di ateueh maksiat. Boh saba, kan? Nah, saba nyan ata kebiasaan nyan, kan? Taat tiep uroe, nyan saba. Musibah pih hana pri watée, nyan pih saba cit. Maksiat pih meurajalela, nyan mantong saba, kan? Ka ipeubuet igoe, ka ipeubuet, kan? Ka musibah pih, ka musibah, kan? Nah, ka, nyan ka trok teungoh taduek-duek, ka trok panggilan azan, kan? Teungoh mangat that peugah haba, kan? Ka jak keudeh ilée. Nyan mandum-mandum saba teuh. Tapi nyang paleng rayeuk phala saba musibah. Saba di ateueh taat, geuangkat deurajat 300. Saba di ateueh maksiat, geuangkat deurajat 600. Saba di ateueh musibah, geuangkat deurajat 900. Nah, sabab taat nyan mudah ék ureuëng kan. Bulan malam-malam Nisfu Syakban kan. Nah, tapeugah Yasin, seumayang tasbeh. Nyoe bagaih item ureuëng sabab na khauri kan. Nah, ka jeuet mangat saba taat. Nah, bak maksiat jeuet cit bèk tajak keunan. Bak gob maksiat, mangat cit bacut. Nyang payah ék saba ureuëng ateueh musibah, ya. Bak musibah jih han tajak bak jih, jak bak tanyoe, kan. Ya, teungoh-teungoh taé, ka musibah tanyoe, kan. Ka ék gula, kan. Teungoh taé. Nah, pakon ék gula tanyoe, kan. Nah, hana teuingat teuh. Bunoe jus dua boh glah panyang tajieb, kan. Hana teuingat teuh. Teuingat sagai keu sakét. Nah, teungoh-teungoh taé, ka ék kolesterol, kan. Teungoh-teungoh taé, ka ék darah tinggi. Nyan ijak bak tanyoe, nyan geujik jih le that phala jih, saba, kan. Nah, meunyoe kira-kira jih tanyoe le dosa, leubeh gét beuleu bala jih, kan. Sabab sigoe keunong bala, sigoe geupeuampon dosa. Ka tobat jih ka hana, kan. Nah, jadi geubri bala, geupeuampon dosa, nyan hikmah jih. Nah, uroe awai ka geulakée, kan. Geulakée di uroe awai. Di nabi-nabi, ya. Nyoe na, ya Allah, masalah lôn uroe akhirat, neuselesaikan di donya laju. Ideh treb that. Geutanyoe balek lakée, kan? Ya Allah, peue nyang lôn peubuet, ya Allah, keusalahan, bèk neupeuleumah di donya, uroe akhirat keuneuk sigoe. Nyang göt jra tadi, kan? Padahai peunteng ideh ngon inoe, kan? Inoe peue nyang siat sagai, kan? Nah, dan hana sabe-sabe inoe. Geutanyoe jiupat lé manusia, kan? Jipeugah meunoe, jipeugah meudeh, kan? Nyan na péng, tasie leumo saboh, taundang tabi dekat awaknyan, jipujoe teuh. Hana pre-pre pujoe, kan? Saboh leumo lagée modal, kan? Tambalek, kan? Ya, tapi ureuëng awai hana galak jipujoe, bukan lagée ureuëng jinoe, ya. Ureuëng jinoe galak jipujoe. Ulama-ulama awai watée ka jipujoe, geumita hina, kan? Ya, nanti meukalon lam kitab Salikin, ya. Na ulama watée ka bat that turi, ka jipujoe, na, bah, geutamong lam keupalang mon gob, geucok ija basahan gob manoe, geutingam, geuplueng teuh. Meusurak lé po rumoh, pancuri-pancuri ka geujak cue ija basahan. Dipagat ramé-ramé. Ka kheun barang kapeue, kupike droeneuh ulama beureukan rupanya di pancuri. Lagée nyan galak keu meunan, ka jihina lom, kan? Nah, nyan teuk watée ka mulia teuk geupeubuet-buet laén lom. Ngat jihina kan. Hana galak ipeumulia that ureueng awai kan. Ya, na teuingat jameun ureueng jih kan. Bang Teungku Hasan keu Pak Mameh kan. Gobnyan nyan asai geujak bak ramé-ramé. Asai beudôh ureueng nyang neucom jaroe, geuyue duek laju gobnyan. Ha, duek-duek laju gobnyan. Bèk kajak peumulia lôn kan. Ha, tanyoe galak teuh keukhém lom kan. Nyan ria nyan kan. Ha, tapeumulia lé gob galak teuh, nyan ka ria. Ha. Wasabiru. Ha, kan. Dan bersabar olehmu mereka itu. Ha, artinya akan kafé. Bèk ka kafé. Fala yakunu asyaddu sabran minkum. Maka tidak adalah mereka itu sangat sabar daripada kamu. Awaknyan hana teuga sabar lagèe awak kah. Ha, warabitu, dan kukuhkan olehmu, artinya aqimu alal jihad, berdirilah kamu di atas berperang. Ya, bèk aweh-aweh. Tapi awaknyan han ék, ya. Ya, yo jih. Wattaqullah. Takut olehmu akan Allah fi jami'i ahwalikum, pada sekalian kelakuan-kelakuan kamu. Nyang beuyo. La'allakum tuflihun, keupeue takut kepada Allah supaya kamu mendapat kemenangan yang mereka itu. Ya, ban yo keu Allah, meurumpok keumeunangan, ya. Ya, kon meucéh uroe akhirat. Geuhinoe lam donya mantong, meunyoe yo teurimong, meurumpok keumeunangan, kan. Meunyoe hana yo, ka tajak lam kawan awaknyan, kan. Taikab laju. Ya, meunan. Tufawwizuna bil jannah, keumeunangan kamu dengan syurga. Wa tanjauna minan nar, dan leupah kamu dari nuraka. Kabeh. Nah, jadi lagi kali terminal rayeuk. Wallahu a'lam.